Hello, mipite ho, avelin kahin lem kit uvin, tunia video hi, ahi, ahile, phat sotpi eina doh jing u, von nakhui lou u tam, ti hiche chu donbutna kahin nei ding ahin, von hi tunia pat na hi athah a kahin khui pan kit ding u ahi ti chu kahin sei ahin, ajeh, von kahin khui louna jeh u chu ahi, ahile, ina het jong ina het mai thei u, ihet jong ihet lou mai thei u ahin, lha masa hi, January lha a chu in langa ka unu kin a dinga kache doh uva ahile, kahung kile u room ho kakishift kit uva ahile, phat hi, lha ni lang hi von khui louva kahung um u ahitan, von khui vang chu kanga poh uvin, tunia hi, von ho hi kahin khui pat kit u ahitai ti chu, kahin sei ahin. Ka von khuina ho themkhat kahin vetsah ding u ahi. Tunia von kakhui u hi ahi ahile, sotna pat na ina mu jing u chu ahitai. Ahinla January lang ahiloule, February lhabul langa order ho chu tua hi kahin khui pan u ahin. Chukit le, lungning tah a phat hichanpi ahin ngah u customer ho jouse nachung cheh uva avelin kipa thu kahin seiyin. Tunia pat na hi Pathen in damna eipeh uva ahile boina umlouva kahin khui jom jing ding u ahi ti chu kahin sei ahin, ka von khui ho themkhat hin vetsah uvinge. Kachap deh jing jing. Che. Hiche hi ahin, hiche pen hi ahi ahile, tua hi iron bol ding ahin, ajem hi ni kihap ahin. Ajem dihtah chu ahi ahile. Hiche hi, het theina ding uvin nan vetsah uving katin, ajem umdan chu. Hiche hi jem khat ahin, hiche hi, ni, ajem vang chu kihal khit lou ahin, hiti koi khom ahile, eivanga, chilai pa hi, chilai a pat na hi chilang sese hi kipaimang ahin, kipaimang a alai hi kijop ahin, kijop ahin, ajem chu chuti tah a chu hal le doh behseh dih lou. Chilai teni kah seh seh a, ijop nom jongle kijop thei ahin, hiche chu eima choice ahin, hiche ahin. Machine khat hi chilanga kakoi uvin, aban le machine electric a pa chu ahin kachap deh jing uvin. Chu ahin. Chap ti tah ba mong mong a kachap mong e. Von ikhui teng ahile. Veleu chun. Che. Hitia hi thang deh a kaum jiu ahin kakin te ve. Lut tang. Che ahin. Chilai a kakoi ho sese jong hi kikhui lou lai sutna dingin ahi. Che sese hi, chilai a um ho jong hi pon thang in ahi. Achunga um ho hi akil ahiloule ahap ding thil jat jat ahin, hiche vang hi ladoh ding kati mu thei ding kahi. Che in asung langa jong khu pon um kit. Chilai, Chingpi in iron abol in. Ama che a hi tou ji ahin. Iron ho hi, ka unun abol, atamjo abol jin tua hi aman. Ipi tai neh thei akan. Chujeh a chu aban tah ding hi Chingpi in akitah ahin. Chilai a hi ken kakhui ji a, chilai a hi Chingpi tou ji. Ti chu ahi e, ka von khui ho. Nop vang nop lou hel ahi. Delhi jong hi ahung sa thim thim tan. Sat ahung kipat kit di jong kikhuto um val ji. Tua hi lop kan bol ding ahi. Koi phone ha ching, nang a ham? Puipa vang hi. Kikha um. Ka phone tunna di a kiss lem um lou. Na hi koi hi alen neo ni. Khimu chu kibang lou pi. Ai, alen aneo mai chu. Itiam. Oi, nei mo, iti te ho. Tua ka umnau hi Munirka Delhi ahin, Baba Bakery kom lang. Ahin amasa ka umnau chu hile car park kom langa ka um u ahin, ka umnau hi ka kisave nau. Khat khat nin in dong ji uvin Baba Bakery, Baba Bakery a pat na hi naicha hita e. Ka umnau Baba Bakery a pat gamlha talou. Machine gin hi angai thei lou in va hile, nei na ngaidam uvin lang. Themkhat kahin vetsah nom jeh uva chu kahin, themkhat kahin vetsah nom jeh uva chu, kahin lah tha ahin, agin vang hi hat tho ahin. Ol chacha ichesah ahile, agin hi nop jep, ikino thim ahile, agin hi hat na hat ji hin. Tua hi cha kadon diu hitan. Chu. Kavetsah diu. Toast. Toast, toast. Chasan. Ipi film a? Pai, chi, pai ka. Ikimuto kit ka. Ikimuto kit ka se. Golang pai kati hi, chi, chapang pai. Powder. Amin pham khen. Chipa hi ka star tauve. Amin pi ham. Ikimuto kit ka se na ti. Ka khoi ka sop ta ding. Tu, tu, tu. Ka kichan a. Kada. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight? Sai. Sai a. Phone tunna jong kinei jou lou. In pi tu ya chung se ta. Nine gei he yo. Eight gei lo. Aru a sin chun eight hi ja, a hi a sin. Na. Ka koma hi film ka vet ni. Asang ho chu. Kani nai poi mai. Ipi ti le na ti tam. Chilang, Delhi langa neh thei ho hi street food ho khu theng mo ji vala adam thei lou ho dinga. Adam mo le le ji. Tijeh hi jo chana in muna tia ka kisem thu jiu ahi. Ajeh chu dam thei ngen ka um. Ajeh chu dam thei ngen ka um. Pani puri di di vang. Nei ngam sa nai hi. Delhi vel ahilou le gampam a. Gamdang vang chu ka che kha lou jeh in ka he hih in. Delhi dunga hung tha ho vang hin. I jo chan uva street food hi ne da leu hin. Pha ding ham kati jeh chu. Ka u nu jong, kei chunga nu jong ahung lhun til a chu khatvei pani puri an neh le dammo doh ahi. Sum tampi jong kichai, aban le ei jong kigenthei kilal ahi. Pani puri sem ho khu khatvei ka mu kha in. Akhut a sop sop lou jong khelou baltin a khu. Athei tui ho khu ti khu akhut uva mo achil chil ahin. I neh nom uva ahile, in a jong i kikan thei u ahin. Aman tam poi pani puri jong khu. Kol ho jo ho vang khu. Tui chu tui ahivang a kidam thei lou. North East tu ho common ka ho ji thei. North East tu vang chu Munirka hi tam mong mong e. Pen ho. Munirka nopna hi North East tu. North East tu. Eiho lang thinglhang mi jouse abon a kimu ahin. Ijemtia i khat va hi, i duchat peh teng jongle sum i nei pouva ahile chun i dudu kimu jing ahin, in langa khu a, aphat um ahin, chulanga vang hi thil jouse i du jouse kimu ahin, changlong ahilou le thingthu, bangin thingthupi tin, ban le chonbe, ipi tai anam i khat ho khu kan ka du lou ho chu. Singjol. Singjol ho jong khu phat seh a kimu ahin. Chea hi Munirka nopna tijeh a ka dalhah jou lou u ahi. Tunia video kahin semna chu hichan hitan tin, ima athupi behseh chu ahipon, ahivanga mi atamjo WhatsApp hihen lang call hijongle ahin dong, aum soso jin, pon nakhui lou u tam, pon khui nanga u tam ti ho, natoh iti iti nakipat diu ham ti ho, eihadoh val jeh uva chu, hiche video mangcha ahi jeh chu, YouTube comment ho a jong um ho khu abon a ka reply jou ji poi, ka jo chan a chu kahin reply ji ahin, ahivanga chu ka reply hai jong ana um kha jin, tijeh a chu hiche video mangcha a hi kahin sem ahin, tunia video ina sem u chu chan hi, ina vet u chu chan hitan tin, aban video lang teng le ana kimuto kit tau hitin, achaina keiya khat kaga seinom chu, amasa a video kahin koi bilba sem chu, asem dan jong hin bol in eiti uvin, in kakichon uva ahile, kakhimu ho hi hoilanga um ham, kakoina kahepoi, tuchan a hi tijeh a chu kahin sem theilou ahin, ijemtia khimu kagala, ahilou le kakhimu koina chu kahin mu teng le kahin sem ding ahi ti chu kahin sei ahin, aban video lang teng le kimuto kit taute.